Pas materina. Hoćete mi se sjetiti? Probajte ovo... Oka, a? Gdje su unutra? Gled lopana. Znaš šta smeće ljeno jedno? Nikad više s tom ništa ne čuo. Kaj si izronio? Navrati za 1 sat na gulaš. A nije, za 1 sat i pol. Se budete vraćali on. Za karavan, opet gubimo ljude. Jebe ma snima mater. Ili Stojana. Biću, a si čuo ono kada... Ne mogu. Kaj se ne porežeš? Nisi to čuo? Ne mogu. Bogu.